Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. Latha foghrail, fuar, àbhaisteach, Albannach. Tha 4.3 bèibidhean air a bhreith gach diog. 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. Is an-diugh, chan eil mi ach air dùsgadh. Ach tha m' fhalt fada ruadh a' suidhe mar a tha mi ag iarraidh. Mar bu chòir. M' aodann bàn, bog, a' coimhead beò mar nach robh i an-dè. Tha daoine daonnan a' dìochuimhneachadh mu na tha iad ag iarraidh. Air na tha iad airidh. Nuair a tha do shùilean an-còmhnaidh air a' chàs-adhair, tha e soirbh sin a dhèanamh. All right, mate, pal. 'S toil leam an froc. Ach an-diugh, Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. Beag air bheag, tha mi a' cuimhneachadh orm fhìn. Katie. Dè tha thu a' dèanamh? Bha mi airson bruidhinn riut. Carson an t-aodach sin ort? Bha mi airson bruidhinn riut. Tha daoine mun cuairt. Bheir dhomh an cothrom. A bheil thu dha-rìribh? Bidh iad a' magadh ort. Tha mi coma. Tha daoine a' coimhead ort. Chan eil iad. Tha iad uile a' coimhead ort. Tha iad a' coimhead ortsa, Katie, tha thu gad nàrachadh fhèin. 'S tusa a tha gam nàrachadh-sa. Fàg Mam is Dad mus faigh thu thairis air seo. Cha bhi iadsan cho reusanta 's a tha mise. Chan eil mi a' creidsinn seo, amadan. A bheil thu ceart gu leòr? Tha, tapadh leibh. Na innis rithe. Tha thu a' coimhead àlainn. 'S toil leamsa an dreasa. Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. Tha 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. Diluain. A' chiad latha den t-seachdain. A' chiad latha a bha mi onarach. 4.3 beathannan a' tòiseachadh gach diog. 5.3 beathannan a thòisich san diog seo.